Msye, madanm, bonswar. Byenveni pour en moman avek Prezidan pour sa mwan Mars. Sa mwan Prezidan pou koz lo lanplwa dan Sesel. Nou ava rapel ki Prezidan in etabli sa konman enn son trwa priyorite son gouvernman pour le moman. Prezidan ti fer sa lanons kot rankont piblik Pointe Larue e in repet sa ankor Anse Etoile sa semenn. Avan ki nou aktyelman vin lo sa size, mon ti le ganny ou reaksyon, Prezidan, konsernan bann sizesyon, bann komanter ek lezot kontribisyon ki'n ganny fer kot sa seri rankont piblik ki ou'n lanse. Bon, mon tre ankouraze par reaksyon ki mon'n gannyen dan sa bann meeting konsiltatif. Mon'n fer de ziska prezan, se Pointe Larue e Anse Etoile. E mon krwar sa ki'n sorti dan sa bann rankont la, se lafason ki dimoun in pran sa meeting, pran li dan en fason pozitiv e osi avek en serten matirite. E mon krwar ki dimoun vreman i pozitiv pour diskite lo lavenir son pei, lo lavenir Sesel e lavenir nou nasyon an antye. E si mon kapab dir, par egzanp, Anse Etoile, en madanm in met li dan en konteks, mon krwar, tre apropriye, kot in dir ki pandan bokou lannen, Seselwa in ganny keksoz fasil, in ganny bokou keksoz, me ozordi, sa difikilte ki nou pe pas ladan, sa bann difikilte reform ki nou pe fer fas avek, si ou le, in fer nou grandi konman en pep. Pe fer nou ganny en pli gran sans matirite konman en pep. Pe fer nou pran pli byen nou responsabilite. Annefe, nasyon Seselwa, atraver sa difikilte, atraver bann defi ki annan, pe grandi. E mon krwar ki sa bann komanter koumsa e sa bann kontribisyon ki dimoun in fer ziska prezan dan sa meeting, i tre pozitiv e i fer mwan vwar ki dimoun vreman i anvi kontribye, i anvi koze, i anvi diskite lo lavenir son pei. Parski apre tou, lavenir nou pei, lavenir Sesel, i dan linite. Lavenir Sesel pa dan divizyon. Lavenir Sesel, i ler nou koste ansanm, nou koze ansanm, nou kontribye ansanm, e nou vwar ansanm koman nou kapab fer pour nou fer nou pei avans pli byen, fer nou pei vin, si ou le, dan en sitiasyon kot nou kapab kree bann meyer keksoz pour nou menm. Se sa ki mon'n dekouver dan sa de meeting ki mon'n fer, e mon konfyan ki dan bann meeting ki mon pou kontinyen fer dan tou le 25 distrik, nou pou ganny en kantite kontribisyon, en kantite lide ki sorti kot nou pep zot menm, ki nou kapab enplimante pour nou fer sir ki nou annan en lavenir ki pli briyan, kot Seselwa li menm i a kapab progrese e benefisye e vwar bokou plis prosperite. E Prezidan, parey mon ti dir pli boner, ou'n etabli trwa gran priyorite ki ou'n anonse kot sa bann meeting piblik, zisteman. I annan redwir kou lavi, sa nou'n koz lo la plizyer fwa. I osi annan bann mekanizm ki'n ganny met an plas pour ed bann ki pli vilnerab, sa osi nou'n koze atraver Lazans Byennet. Size ki nou pa'n tro tro aborde, se kreasyon lanplwa, ou dir pour kree plis lanplwa e mentenir bann lanplwa ki annan. Ki mannyer ou anvizaze fer sa dan konteks aktyel, sa reform ekonomik, e osi kot i annan resesyon atraver lemonn, kot dan pei deor, bokou dimoun pe perdi louvraz, mwens touris pe vini, e sekter prive pe dir pour zot en pti pe kwense? Bon, wi, i pa fasil. Nou latas pa fasil ditou. Me nou bezwen persevere, nou bezwen annan plis determinasyon pour kapab egzamin e vwar tou bann mwayen posib ki nou kapab fer, ki nou kapab annan pour nou kree plis lanplwa pour nou pep. E non selman kree plis lanplwa atraver bann lenvestisman ki nou kapab anmennen, kree plis lanplwa atraver osi bann biznes ki nou kapab fasilite pour sekter prive kapab kree, me osi vwar ki nou kapab fer pour kontinyen fer Seselwa li menm leve e debrouye. Fer Seselwa li menm servi son lespri inovatif, vwar ki mannyer i kapab fer en pti biznes e ki mannyer i kapab debrouye e kree bann aktivite ki kapab ganny son lavi e anmenmtan i kapab kree larises pour li menm, pour son fanmir e pour son pei. Mon krwar i pa zis en keksoz ki nou kapab fer. I plizyer keksoz ki nou bezwen fer ki pou kapab achieve sa lobzektif, kree plis lanplwa, mentenir bann lanplwa ki egziste e anmenmtan ed nou bann pti Seselwa pour al dan biznes. E se pour sa rezon, par egzanp, ki mon'n deside, ki mon ti anonse dernyerman, ki mon pou double lakantite larzan ki nou ti'n deza mete pour fon Small Credit Agency. E sa sorti 10 milyon pour ariv 20 milyon. E osi, nou'n ogmant son nivo maksimum ki nou kapab prete, sorti 200 000 roupi vin 300 000 roupi. Sa se en mezir enportan ki nou'n pran, ki nou'n met an plas pour kapab permet bann pti dimoun fer biznes, fer pti biznes, pour zot kapab ganny zot lavi. E mon krwar sa i en eleman enportan dan sa reform, ki pou kapab pous dimoun pour li leve, fer keksoz pour li menm, debrouye, ganny son lavi. E sa, si nou fer li byen, nou devlop sa sekter byen, i pou kree en kantite larises pour nou pei. E i pou permet en kantite dimoun non selman ganny zot lavi, me kree plis lanplwa pour lezot dimoun osi ki pou pran pour travay. Mwan, mon atas en kantite lenportans lo pti biznes. Akoz se, apre tou, Seselwa li menm ki pe leve, ki pe debrouye, ki pe own sa bann biznes e ki anmenmtan i pe fer en fason pour li menm kree plis larises pour son pei. I pou vin en sekter enportan a lavenir dan lekonomi Sesel. Mon annan en kantite konfyans ladan. Prezidan, anmenmtan ki ou pe dir sa, i annan en kantite dimoun atraver lemonn pe perdi zot lanplwa. Me isi Sesel, nou pe demann dimoun pour pran bann lanplwa ki egziste. Nou dir pour dir i annan bokou. Lo kote stratezi gouvernman pour ranplas bann etranze par Seselwa, ki staz nou'n arive avek sa? Sesel, nou annan en swa, parey ou dir. Nou annan en swa pour travay. Lezot pei napa sa swa. I annan lamazorite pei, parey ou dir, kot resesyon pe pase, menm serten pei pe antre dan depresyon ozordi, kot dimoun in perdi zot lanplwa, e osi biznes pe fermen, kot dimoun perdi zot lakaz, e vreman lamizer i serye. Me nou isi, nou ankor fortine ki nou annan en swa. Nou annan, nou ozordi, 9000 etranze ki pe travay dan sekter prive Sesel. Dan gouvernman, nou annan anviron 500 etranze ki pe travay. E dan sa 9000 etranze ki pe travay Sesel, nou annan anviron 6000 dan sekter konstriksyon, nou annan anviron 1500 dan sekter servis, tourism, nou annan apepre 1300 dan prodiksyon e 130 dan sekter biznes e offshore, anviron. Me ladan, mon krwar i annan en kantite loportinite, en kantite posibilite pour Seselwa ki anvi travay, travay. E ozordi Sesel, i pa en kestyon si i annan travay. Mon krwar se la kot nou fortine. Ozordi, Sesel, sa ki anvi travay, i kapab travay. Me mon krwar dan lepase, etandonnen ki keksoz in telman fasil pour nou tou, nou annan tandans toultan pour swazir travay. Dimoun i swazir, si i kontan fer sa travay, i a fer, si i pa kontan, i pa pou fer, i pou asiz ziska ler i ganny en lot. Mon krwar sa bann defi ki pe arive ozordi avek difikilte ekonomik, i pou bezwen fors dimoun aksepte en travay ki i gannyen, ziska ler i kapab ganny enn ki li i ti a pli kontan fer. Me travay i annan, e pour nou ganny nou lavi, nou bezwen sorti, pran en travay e travay. E nou annan sa sans, parey mon'n dir, kot i annan etranze pe fer sa bann louvraz kot Seselwa i kapab fer. Me pour nou kapab achieve sa, gouvernman pa'n reste lebra krwaze, parey mon abitye dir. Gouvernman in met an plas bann scheme, training par egzanp, pour kapab train bann Seselwa ki pa dan en profesyon, me ki kapab ganny en formasyon pour li antre dan sa profesyon avek, ladan. Par egzanp, ou annan sekter tourism, kote lakwizin, front office, plizyer kalite sekter dan lendistri tourism menm, ki gouvernman pe donn formasyon. E dan lezot domenn ankor. Mon krwar Seselwa ozordi i devret realize ki annan sa bann loportinite, i pa en kestyon ki in deza fer sa travay oubyen non, me sa travay i la available, i annan training ki pe donnen, silvouple, pran zot responsabilite, swazir enn sa bann sekter, fer training, epi pour kapab ale dan sa lendistri. E apre tou, lendistri tourism i reprezant en pilye enportan dan lekonomi, e i pou kontinyen reste en pilye enportan dan lekonomi. E se la ki nou devret petet oryant nou. Ozordi osi, ou ganny serten Seselwa ki dir wi, pa kapab travay shift. Me parey mon'n dir, lepok swazir in fini. Nou bezwen ozordi prepar nou pour pran travay ki annan. Petet revwar nou mindset en pe, revwar nou kiltir, e vwar ki i pou neseser si nou le ganny nou lavi pour nou pran travay ki annan e, si neseser, ganny training pour nou kapab fer li. Me parey mon'n dir, i annan lezot fakter osi. Par egzanp, dimoun ki pa anvi travay, ou war bann zenn zonm ozordi. Lot zour, mon al fer en vizit kote Bel Ombre laba. Mon war zenn zonm dan semen 10 er bomaten, in sorti bwar lapire, i sou. Mon krwar se enn bann keksoz ki bezwen sanze sa mantalite. Bann zonm i bezwen pran responsabilite, zot menm, zot fanmir, zot zanfan. Mon krwar aret konsonm lalkol parey pe fer ozordi. Omwen travay, ganny ou lavi dan en fason desan. Apre tou, tou travay i enportan. Se travay ki donn zonm son dinyite, ki anbelir son dinyite. E enn bann rezon akoz nou bezwen, nou tou, nenport ki travay ki nou kapab gannyen pour nou fer, annou fer li pour nou kapab ganny nou lavi. Se sel fason ki nou konman en nasyon, konman en pei, nou kapab vreman vin for, rezilyan e vreman, parey nou dir, debrouye. Dan miting ki ti fer Lapwent Larue, mon ti kontan tann en madanm dir li depi 4 er bomaten i leve, i pe debrouye. La en madanm ki mazin son lakour, i mazin son zanfan. E mon tir mon sapo avek sa madanm. Sa madanm, vreman, i montre ki i annan en sans responsabilite. Se sa responsabilite, sa rezilyans ki pou fer nou sorti konman en nasyon for, en nasyon ki vreman kapab debout lo son lipye e afront bann defi e prepar li pour lavenir. Par egzanp, Anse Etoile, mon ti kontan tann en madanm dir li in pran depar volonter, me i pe debrouye, i pe fer son pti sanmousar, i pe fer son snacks, i pe vann. E ozordi, i santi li byen, i santi li ki i pe avanse. E ki dir ou ki demen sa madanm, son biznes i kapab grosi, anploy dimoun, e demen vin en biznes ki nou dir en biznes mwayen, ki apre, son reveni i monte, son larises i monte. Se koumsa nou devret get lavi a lavenir. Nou devret, parey nou dir, annou leve, annou pran nou lavenir dan nou lanmen e annou avanse. Prezidan, en konplent ki annan de lapar serten Seselwa, zot dir ki dan serten sekter, i annan bann lakonpannyen ki pa oule anploy Seselwa, oubyen zot fer li telman, bann kondisyon telman difisil pour Seselwa travay dan zot lakonpannyen. Ki pozisyon gouvernman lo la? Bon, sa i vre, mwan osi mon'n ganny bokou lenformasyon ki i annan serten konpannyen etranze ki retisan pour pran Seselwa. I annan, par egzanp, en lotel, mon fek ganny en rapor yer, konmkwa li, i retisan vreman pour pran Seselwa, i prefere kontinyen pran Morisyen, fer vin Morisyen pour travay dan son lotel. E mon krwar ki nou bezwen, gouvernman, mon'n donn lenstriksyon minis responsab pour lanplwa, pour vreman forse, pour vreman diskit tre for avek sa bann lakonpannyen, sa bann lorganizasyon. Apre tou, zot in ganny loportinite pour fer biznes Sesel, zot bezwen apre tou osi, apard ki fer tir zot larzan natirelman ki zot in envesti isi, me sa biznes i sipoze osi anmenmtan permet Seselwa osi benefisye. E ki mannyer Seselwa i benefisye prensipalman, se atraver lanplwa. Alor, mon krwar i primordyal, letan nou annan Seselwa ki kapab fer sa louvraz, Seselwa i kapab ranplas sa bann etranze. Mon'n demann minister pour vreman fer tou sa ki i kapab, dan en fason tre, negosye tre for avek sa bann lakonpannyen, pour fer sir ki Seselwa i ganny travay, i ranplas bann etranze otan ki posib. E la osi, mon ti a kontan dir ki i enportan osi ki sa bann lakonpannyen, sirtou bann lotel ki ozordi pe fer byen avek reazisteman nou larzan, ki zot bezwen donn en bon saler bann travayer osi. I annan serten ka ki mon aprann, mon ganny dir, ki pour menm travay ki ganny fer, etranze i ganny mye peye ki Seselwa. Mon demann Minis Lanplwa pour al investigate sa, e mon krwar i enportan ki nou regarde, ki nou Seselwa pa ganny discriminate, ganny en lapey enferyer avek en etranze ki fer menm travay. E dan en lotel, par egzanp, mon ganny dir yer ki i annan, nou pran par egzanp en laundry manager, i en etranze. Pour okenn rezon, akoz ozordi, dan sa lepok kot nou pe demann nou dimoun pour al travay dan bann lotel, en Seselwa pa kapab fer sa travay. E mon sir i annan Seselwa ki ti a kontan, ki pe rod en travay parey. Mon krwar tousala nou bezwen bokou pli aktif, bokou pli serye konman en gouvernman pour fer sir ki sa bann lakonpanni i osi, natirelman, donn loportinite Seselwa pour travay. Me anmenmtan, mon bezwen aksepte osi ki i annan Seselwa, i annan lakonpanni ozordi ki pe dir ou i prefere pran etranze pour travay. Menm i annan Seselwa ki dir ou i prefere pran Endyen, par egzanp, pour travay dan son konpanni konstriksyon, akoz i ganny plis rannman. La ankor enn fwa, mon krwar konman en nasyon, konman Seselwa, nou bezwen osi vin pli prodiktif dan nou travay. Nou bezwen pli serye. Ou annan en kantite ka kot nou dimoun i bwar dan wikenn epi Lendi i al kot dokter, i al rod papye konze pour li pa al travay akoz in bwar dan wikenn. Me mon krwar nou bezwen arete sa. Se enn bann rezon osi akoz serten lakonpanni i prefere etranze ki Seselwa. Me nou osi, si nou le travay, nou bezwen sanz sa mindset, vin pli serye, vin pli responsab e travay pli prodiktif, en fason ki bann anplwayer e menm nou Seselwa osi i a pare pour donn loportinite e preferans Seselwa pour travay. Apre Prezidan, i annan sa konplent in leve dan rankont Pointe Larue, kot bann zenn i dir ou koumsa zot in pran sa bann loportinite ki ou'n dir pour formasyon, zot in ganny zot formasyon, apre zot ganny dir zot napa leksperyans, alor zot pa kapab ganny travay. Ki ou komanter? Wi, sa i en problenm, mon konsyan sa problenm, e mon'n demann minis ki responsab pour lanplwa pour adres li, sirtou dan bann landrwa kot i annan posibilite pour bann zenn kapab ganny lanplwa. Apre tou, si en zenn i fini lekol, ou pa donn li loportinite pour li ganny leksperyans, ki mannyer pou kapab ganny sa leksperyans? Mon krwar vreman i en problenm ki nou bezwen adrese, e nou bezwen adres li vitman. E mon krwar, mwan dan gouvernman, mon'n donn sa legzanp. Par egzanp, kot mon'n empower en kantite zenn, mon'n donn zot responsabilite, mon'n donn zot bann pozisyon ozordi ki zot pe kontribye zot osi dan devlopman nou pei. Parski mwan, mon krwar en kantite dan kapasite nou zenn. Apre tou, se zot demen ki nou bezwen formen pour anmenn pei pli devan. Par egzanp, lo bann diferan pozisyon desizyon, lo bann board, mon'n met plizyer zenn dernyerman. Me la kot i enportan, kot bann dimoun ki pli aze, ki annan plis leksperyans, i konnen ki i neseser, ki i fodre, ki pas leksperyans ki i annan avek sa zenn, pour sa zenn kapab osi demen kapab desarz sa bann responsabilite byen. Sa, mon krwar, i devret ganny vwar atraver nou sosyete, atraver nou lekonomi, gouvernman, prive, kot nou pe toultan fer sa ki nou kapab pour empower lazenes, pour kapab zot travay, desarz zot responsabilite e anmenn nou pei pli devan pli tar. E petet pour terminen, Prezidan, dan konteks reform ekonomik, eski bann lenvestisman, par egzanp, dan bann sekter ki ti pou kree ankor plis lanplwa pour Seselwa, sa bann lenvestisman pe mentenir, e atraver sa, mon pe demann ou, eski ou pe dir avek Seselwa pour dir i vre